Hello. Children tuang game khang balloon muanlouna tiiloumei. Oh, in charge pui phuna bam e. Balloon muan khang tiiloumei tei. Mani zu diam sa po. Sabi, football kau tu lei di e. Ga pitmei player list hei tiilou o twna. Twna ni meipui ni. Ga pitmei pluk khang. Every house khou. Update. Hei de. Defense kai kan thak, kai kan thak. Hei de, hei de. Para lo, para lo. Kiri sw trio. At, at, at. Tap, tap, tap. At. Awai de, awai de. Okay, zat zat. Kasui nunc tu thau. At, awai de. Out, out, out. Dribbling sw bam the. Hello. Ga nunc. Race pak khang swloumei pang tei, taw pak thau pan the, sa bam lung khou. Tei khuailou o, ball tei khuailou o. Hello. Race pak khang tiiloumei, list khou kazauhmei, house tuang in charge, ruina list swloumei, member pang tei, race pak khang taw hei, guanglou kai pu tho. Lucia lou kai, Sizu hei, kakun hang zuan twna, sai bang thay tang mak tuang hei. Bora ni tu gay ning e, kai tuang hei. Tu ni tu lak zau e. Yellow card tu lak gay mak khe, sian mak khe mei pu nunc. Laalou gay tiu, tulou gay tiu. Sai di the, tulou nimei, laalou nimei. Nehru Stadium khou singzau kaiphu twna sai ni hei phutow nimei, khou na kaiphu phutow dan ram khe. Ho, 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 ho. Out, out. Ai, kapaengmei tuang sui nuh mak ge. Play na khang nai ball sui ni ma. Out throw, out throw. Tunon di tu out throw. Head chue hawa e. Out pa kan the. Tei mei pui na tuang throw. the ting, Tinglam tuang team. Hawai de, hawai de. Cho, kai kan the. Cho, kai kan the. Cho, cho. Ho, tang sui ro, tan tang sui ro. Alice te, tan tang sui ro, makhai mapui nunc tan ta. Ready for ball. In position of scoring goal. Yes, yes, try it. Yes, yes. That's a point, yes. Yes. Hey! Guangdizuan. Guangdizuan. Nang, oh, oh. Guangdizuan. Oh. Volleyball de. Volleyball nim nu mak ge, football de. The women strikers are waiting for your ball. Like Thairanganpui, standing. LP Kaipui tei second half khou football tii puni. Hei zaeng khou ready sw bo LP tei, nzianlouna, abaipui tei dang liam dan diulou bo. Hei, nunu kuan ne khou mei ung kau puni, za LP tei. Superman kata kamei tei how de. Nang ta pa kamei tei how de. Hello. Meic guayna bam khou. Tithay de kalui e, tamei thu. Membership fees, hei ni, thowkumhmei, 2018 tuang tiilou nimei, tiilou makmei, nai pui, Iris bam de hawai de, kusui kan de. Mi tuang bam khou guangna tiilou nuh e. Alvin pui, kan kan de. Membership fees rui lupa ringngu na de. Hawai, flying kick. What a kick. Yes, striker, women striker, dribbling the ball. Hawai the. Modern Messi. Yes. Hawai the, tang tang pui kanei. Ram pui ta hawai le ne. Chu chu ye. Kai kan the, kai kan the, chua. Cho pui chalou ri tu. Sui tu. Wow! Hawai de, ngam lang lang mei tu nai, tei khui report sw o. Substitute ding puni kabamei khui ha. Wan zai thau lou ta khui hei ready sw khwang. Atan plui na bammei na kai de. Gaanvmei nunc tuang rest tei asan makmei lungc khou pak kahow kan the. Team kasa ready swlouna bam the, kansa tei taw khwanna bammei kumna ready sw makmei team pang tei. Mi bam khou guanglou pu tho. Kalam akhat de rui, meic guayna bam khou, aram, Zailatzang, thang ruina lunggaymei swna, calendar 2019 tuang, hei ni laguanglouna bammei, meic guayna, nzianlouna laalou buan hei kaniw tuang, church tuang, fund, church building fund project tuang zuan nunc tuang e twna sa e, kumna meic guayna ruina, calendar hei guang laalou o, kaman hei, lupa ringngu na de. Rest pak nimei guay tei. Gaanvmei nunc, race pang nimei nunc guay tei guanglou pu tho. Kan the. Awai de, awai de. Hi, hi, hi. Don't go inside. Number 4 tei kick sw bam the. Pulo bana, pulo bo. Race tei pak thau khang, mansei guanglouna bam the, in charge tei guanglou tho. Penalty phang na the, Kulang, guay rui, meipui tuang, advantage, penalty the. Goalkeeper tei. Nang kha, nang kha, nang kasui nimei, meic guayna kasui nu mak khe. Hang dumei o, hang dumei o, nang kha, nang kha, nang kasui nimei. Save, save the goal, save the goal. Save, beautifully saved. Amazingly, wow, this is women. Wow, wow, kick the ball and score. Counter attack. Yay! Hey! Beautifully saved by goalkeeper. Oh, oh. Athuiliu the Great, selected for Olympic 2022. World Cup de, 2022 de ha. Race pak khang, sudar rakho. Pui kai tau, kai tau. Pui kai tau, talo, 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 talo. Oh, aage badho, aage badho, aage badho. Yes! Go. Stop. Okay, carry. Race tuang in charge tei. List guangna verify. List tei, nudang khou nai bam puni. Hei tu ni list kasa naina bam e. Guang lalouna mansei ni kai guang bam kai the. Meipui nunc ni ling de. Tau man lung khou. Kan the. 100 meter race gaymei khou meic riang khou ruina Thinliangpou Ashok Rohit, 100 meter race. Khamning Ching khou ruina Gaipuilan, Lunggai Ngam, Sinsian Ngam. Kasuak gut khou ruina Kalep Chun. Hei thau cha. Hei tabui cha. Pau Huay Guang tu tuang ne. Mei hei kasuak gut khou rui the. Guanglou tho. Gata rui pui. Half, half, half time, half time. Substitute. Alang tuang. Ranmei tuang 100 meter race khou pan the. Zailat khou ruina Sangamlung Panmei, Martin Kamei, Chamsinmei, Gairiam Nang khou ruina Kaininglung, Lender, CK, KC, Rokopou, Alang khou ruina Joseph, Thingngamni, Thuanngamni, Kaphun Guang Panmei, Apin khou ruina Rampou, Rampon, Grayson, Lungzianngai, Lungziangai. Gaymei tuang the. Gaymei tuang hei 100 le 400 na khang the, 200 hei nai ni tu ram ke twna committee pe than ren ti thai e. Thau ba. 100 meter race khou bak nimei kalat list pabak kamei pang tei track khou tei guang a chamdan bam ni nuh the. In charge daeng khou. Guanna. Chamsinmei le kan the. 200 mak khe. 100 le 400 na khang the, gaanvmei tuang race khang. Kumna taw hei 100 pat kan the. 100 khou hei maansei ganv thumh, ganv thumh the. List pabak kamei pang tei chamdanlou tho. Alang khou ruina Joseph. Tingam ni Kaphun Guang. Kids, are you ready? Ready? One, two, three, go! Okay, okay. Khou ni tu. Ai ni gaymei ti tu mak khe khou tu. Ata hei, Gariam Nang tuang house khou ruina 100 meter pak nimei Kaininglung Panmei, Lender KC Rocco Pau, guanglou tho, tau da han ni tu ram mak khe, sir. Khamningsing khou ruina Gaipuilan, Dungaingam, Sinzing, Sinsinngam, Chanamsing, Khamningsing tuang 100 meter race pak nimei the, guanglou tho. In charge khou nangniw tuang list submit lou kan the. Zailat khou ruina John Kamei, Zailat khou ruina Sanngamlung Panmei, Martin, Gengi Buan, Genzi Buan. Alang khou ruina Joseph, Thuanngam ni Kaphung Guang Panmei. Apin khou ruina Rampou Grayson, Lungzian Gai, Apin house tuang the. Kasua boat khou ruina Caleb Chun. Kasuan Guang tu tuang ni. Kasua boat tuang the ta. Kahuay Guang. Guanglou tho, meic riang khou ruina Thuiliang Pau, Ashok, Rohit. Takau kakmei tuang list tuang, list khou, takau kakmei tuang participant guay tei track khou tei guanglou tho. Another beautiful save by goalkeeper. Wonderful. Hello. Khoubuang tuang list tei. Laguang tak lou tumang ni in charge tei ta khatna guanglou bo. Tuang list tei kabam thay mong bam e. Go! Go! Go, goal. By the girls against women. She has set two crucial goal. It was a tough Yes, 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 kick! Come on! Tang tang pui, tang tang pui again. Wow! This is football, not wrestling. But it happens. Another goal, another goal against women. It's okay. It's okay. Referee! Foul play! Anmei tuang 100 meter race kahow ban the. Bam bam ha. Zan ti ta kan the, hei tu in charge tu. Oh, apa? In charge, in charge ni, hei, check na guay tuang ai na mama. Luai ni minute 5 luai na kan he. Ake gri lung kham no, hei, tuna guay tu luai thi. Football luai thi, minute. 100. Hello. 100 meter race gaymei nunc tuang kahow kan the. Volunteer guay tei kasa arrangement sw duanglou o in charge ta. Meipui le tuna ni volleyball kasui sui hak bam the. Goal hei ni chankhiamna bam the, azuzu chanchu twmei ni kasing pa da ngam nga bam the. 100 meter race pa ngam bam the, volunteer kasa rui na. Arrangement sw duanglou o. Track khou allow nunc ram mak ge thei disturb sw mak khang. Pak gang pi ganv khou. Pakmei ta disturb sw mak khang volunteers nunc guay rui nga sa. Zaucsilou ta kalui padiu khang thay de. Ring. Ata le. Race gang pan the, 100 meter race. Volleyball tuang khou meic riak team tei ready swlou tho. Meic riak le apin ta puluk puna bam the, volleyball tuang. Volleyball ta. Meic riak team tei. Volleyball tuang next match. Ready sw tho. Meic riak team ta khwan bam the twna sa the. Line pakmei nunc tei, race pakmei nunc tei, line tei cross sw mak khang pakchuina paklou o. Hello, khat rui ga pin khang swloumei guay tei house khou ruina player akhat akhat ga pin khang, player akhat akhat di bam tho, tam next khou ga pin pana bam the.